At aron sa Daraghuyan Tribal Village dini sa Dalwangan, Balay City. So Bukidnon tribe guys ang naadri guys. Bukidnon tribe po ang nandito. Dito sa Daraghuyan Tribal Village sa Dalwangan, Balay City, Bukidnon. So wapay kurinti rin guys. Lapang kurinti dito sa Daraghuyan. So, malamig dito guys, malamig dito ngayon dito sa Daraghuyan Tribal Village.